Also kënnt Dir Iech wierklech rouege Gewëssens dohinner stellen an hei versichen der Welt kloerzemaachen, datt et d'Gréng ass, wat elo den aktuelle Präis an d'Luucht dreift? Also ech mengen, do kréie mer, also, Mä an kënnt Dir Dir da, maacht gutt mat. jo, kënnt Dir dann, kënnt Dir da rouege Gewëssens heihinner kommen a soen, et dierfe elo keng kuerzfristeg Moossnamen, dat huet den Här Benoy gesot, et dierfe elo keng kuerzfristeg Moossnamen ergraff ginn a mir musse elo méi wäit kucken a Da mir sidd mussen wéinstens e bësselchen d'Elektromobilitéit. éierlech a sot dat, wat e Ma wierklech gesot huet. d'CO2-Steier ass en Deel vun deem Ganzen an déi ganz Politik, déi gemaach gëtt, ass en Deel vun deem Ganzen. An Dir hutt Iech gebretzt mat den héije Präisser, wou Der gesot hutt, se wiere elo manner attraktiv. Kommt, mir maachen Hu awer mer den dat aneren. wierklech gesot gëschter? An. Dir kënnt awer net hei hors Kontext déi ganzen Zäit Saachen erzielen, déi net stëmmen. Ma Dir dat kënnt ass, Iech, ma de Roy Dir Grotz kënnt huet Iech dat um net rtl heihinner, geschriwwen. Här Keup, Dir kënnt Iech net heihinner Ma, ma stellen dach, a mä soen. dat wat ech soen, dat sinn Den Här d'Fakten. Dir wëllt Keup et huet net d'Wuert. héieren. Dat sinn d'Fakten, esou ass et. An anere Länner kascht den Diesel 1,50 Euro, 1,60 Euro. Ma firwat brénge mir dat dann net fäerdeg? Fake Da komm mir News. setzen déi Steieren.